methang kadokave ta kaita chonphrolo. Lasi ilitum APHLC atum ke methang ta kali, chainong ta kali, monit kamatha ajakong do, chapohong dunde, chehuri dunde. Lasi teke aphan det ke monit atum ke phere dorde. Jongsi cheprang tang nang bom laso teke pulote laphan abangke Chiriakhana along bidam kok chana. Pini ento madak Jengkha along All Party Hills Leader Conference pen labangso cherok tok am. Lam keningje dam lote, labangso amonit aphan pangtheksi, Karbi Recho atum ingsai dam nangji lahai asong rat atum aphan. Customary law ingsai nangji pulo tangte, Karbi ke Karbi Anglong West East ke lelaplo. Arongtin ta kele asonlo. Lelap asonlo. Minority pulote, lake minority, nelitum ke Christian atum ta ke nelitum minority pu ta chipupedet ke ho. Nelitum abangke Christian nelitum ke Karbi pusi jasemet chipu ke di. Dhormo alam le kaprek, kaprek. Lapusi minority aphan ingthan non pu ke ladak constitution along, law along pupe. Lapen court amat ta kroikre lake, lake un-e lake. Lake la thangta kali lake itum la Karbi atum non APHLC pen keklem, Sixth Schedule ingtang tanglo, lapen ke autonomous state ta kelongji nelitum le klembomlote, la kapelongledetji, lapen Sixth Schedule kapangtangtedet ra, la Tuliram Ronghang atum heihei, alanglitum la keche atum aphan sakori contract kachojor longbomji aphan, ahavar longri kachojor longbomji aphansi alanglitum la APHLC aphan kapirunji aphansi lake klem, lake tribal atum angbong pachehang, pachebohongjoji aphan chot. La tribal atum, Karbi atum angbong kethakji aphansi lake keklem. Lake Prime Minister kevang ke abinong ke mesen pusi pudun nangji apotlo. Seta non mesen pu kepudunlo dak athe abangke alanglitum hala longri kep la BJP atum kachojor hedi. La nangkadeclareji aphansi kevang lake. Hala Bongo Sena atum aphan. Athema non nangkesunji ta Bongo Sena atum angbong. Karbi Anglong, Anglong ke, aphrang ahut ke, amat don 400 ra don 50 a Bongo Sena, Bongali atum aphan, Bongali Hindu atum aphan, hadak van amat nangpedohuplo, amat Karbi atum aphan phlunglaplo hadak, amat Rongkut puta, lapen Loring Thepi puta nonke amen varchorlo, nonke Uttar Borbil pusi bang Bongali alam pensi kipu abangke. A school ta Binapani Higher Secondary School pu hadak. Bongali medium. Bongali medium haladak. Lapen halatum nonke a town ta bhari akethe. Hadak ke Diphu apar ta hormu ador kekom thu ta hadak. Bang kacheplangthu. Haladak la Bongo Bhumi a rajdhani nangkesomji aphansi kevang lake. Lapen la longri kep keche atum aphan kipi ke number one ke la Uttar Borbil lo Bongali atum aphanlo pu kipuji aphansi alanglitum ke la Narendra Modi kevang. Jongsi alangli Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan inghon pute alangli ha Singhason he johodi. Hala inglongpo angsong he. Haladak nangsun ta mele. Alangli kopi apotsi ke-un-edet? Bang British atum 1942 aningkan, 1942 aningkan si la haladak British atum aeroplane kesunji aphan haladak airfield si lam-etlo. Haladak nangsun ta mele, pi apot nangsunsedet? Alangli Karbi atum lapen Kuki atum angbong pi apot nangsunsedet? Alangli Bongali atum angbong nangsun rong pi apotlo? Lasi nelitum kachini ke lake Karbi atum aphan le kevang kali, Karbi atum aphan nangpivirji aphan, Karbi adet keche atum aphan kejorji aphansi alangli ta kevang. Lapusi lake Karbi atum lapen inglong arat atum ke jongsi Karbi atum anta, inglong arat atum anta amethang adet chinghon pulo tangte Prime Minister aling kalilo, dundedet masilo. Son thakthaksi bang AAP atum ta, Punjabi atum ta dundedetlo ke ante la Prime Minister kedam along, Chandigarh bethe ta. Lason thakthaksi ilitum ta lapu nangpo, jongsi emethang adet chinghon pulo tangte, politics pu alam kalilo lake. Kedun pulote lake kachekroidunlo. Haladak le kedun pulote la longri kep keche atum aphan kachojor ke kachekroidunlo lake. Lake arnisi heta pulo amat neliphan bhul nangchinidundedetlo hedi. Alatum JCPPA pu form ronglo mati. JCCPA pu ke neli NGO pu pudam. NGO puke non government organization puke di. NGO ke political ta kali pulote non government organization, government kalidet ke alanglitum. Anke alanglitum along dun rong apotsi netum chingkino dak le he. Athema NGO atum ke athang athikthe. Election nangthurdun amat haidetlote ha BJP along chevarun thuruk ta thek latum abangke. Lasi alanglitum aphan pulo NGO pisi keklem nang alang kam doma. BJP, ASDC along nangdun ruk non, kalite APHLC along nangdun ruk non, anke nelitum APHLC, ASDC pen ta chingki thekpo, chingki mesenpo. Lapen Congress pen chingkiji pu abang ta mathalo, ahut isi amat Congress atum abang abang BJP si dunthu pare. Non abangke, athema klangdaklo Congress atum ke BJP pen aning arlo ke ejatvetlo latum. Lasi kedun joike lo ke hapu di. Alanglitum ninghang te APHLC along nangdun varet ta mele, non Congress atum. Kalite ASDC along dun varet ta mele. Dundedet ke di alanglitum. Alanglitum aning arlo pen ke BJP ason thakthak lo kamatha latum. La apotsi halatum dun rong lo. Anke nelitum chingki dunnon daklo halatum pen ke. Non tarik. Long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live!